na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan bornginon, hata ni debata tuhita, imana gabi jamita, natar surat di pangukapon biddu 20 sada, mamuka sian ayat 5 jalamar haujungan di ayat 7. Songonom mahatana tapai hutihut mak. Dungi didok na huduli di habang saima. Idama saluhut nado hupai baru. Jadi didok mak surat tomai. Ai haposad doa kahataon jala nasitong. Laos didok matuau nunga saut, audo parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna. Lehonokuma tuna mauas sian mual ai hanguluani, sopola tuhoron. Teanon nina monangima saluhutna, jala au gabe de batana, ibana gabe anakku. Ido sahatna, horas madita saluhutna. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nuaing gudang do hita napatupahon ganup nasa pembaruan. Alai bolo disukun pembaruan nasongod dia. Adong do pembaharuanon holan pembaharuan di duru. Isarana na manggati casing ni handphone. Berengo ni barudo siya duru. Alay molo masin na tetak doi. Jalas yan na piga-piga 10 tahun naung salpu pe di patupado operasi plastik. Berengon lamancung ma panganggonaon. Alay molo jolmana tetak doi. Adong do halak molo marpesta. Masuk ibana tu salon, keluar ibana bagak, kan masuk tu si bagak do, ala inat tahun, ala dung keluar sani dan tidak debe. Jala gudang doa ke pembaruan si songoni namasan waing. Alai didok hatani Tuhani songod dia do dison. Ate. Ditiki di patuduhon Jahoba de Batama, bohado pembaharuan bohado situasi namasa di harajaun di debata manang disurgui tu si Johannes di idama tutu ahama saluhut nado hupai baru saluhut nado di pai baru Tuhani makana bolo di bagasan bahasa gurik adong dua hatai baruon na parjolo na kaning imana di guari neos moloneosi imana dai pai baru alai di pai baru holan parduruna alai bolo jolmana tetap doi di pai baru holan penampilanna alai bolo jolmana tetap doi di pai baru holan naboi idaun alai bolo jolmana bolo di rohana tetap dosongoni. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus jala na didok na dison hatana kainos do. Ahama kainoson. Tetap do lapatan na ibaru. Alay didok ibaru Jerusalem na ibaru. Portibi na ibaru. Molo didok Jerusalem na ibaru. Dang songo Jerusalem sinuayengon. Ate. Dang songo Jerusalem sinuayengon. Dang polo tabayak ko ni. Alay di pai baru secara totalitas. Portibi nai baru di pai baru secara totalitas. Hita pian non hehe molodung ate molodung artina dang sahat tita tutiki haroro ni Tuhan Yesus manang ari dinaro Tuhan Yesus mangalap na porsea ate molotung pekko dalana tano hamateani anot di pahehe di pai baru di pai baru na kainosdo
secara totalitas. Jadi molotung pe adong na humurang nuaing dipisik taha segala macam nuaing. Na adong nuaing na humurang manang didihata. Alai dipai baru secara totalitas. Damang dainang na hinaholongan. Holat Tuhan debatado na boy patupahon kainos. Molojol maboy do maben neos. Holan neos do boy bain. Sian nadong gabi adong. Alai bolo debata sian naswadong gabi adong. Boy di patupa. Jala ibaru secara totalitas. Damang dainang na hinaholongan. Laos haroro ni Kristus Yesus. Songon guar ni mingguta kuasimo degeniti. Songo poso-poso na baru tubuh. Na wasa disusu na tama. Bohado hai baruota. Dung pajupa doho Kristus Yesus. Songo poso-poso na baru tubuh iba. Songo poso-poso na totong ibana. Pasahat to dirina tu debata. Jonok ibana tu debata. Songo poso-poso na subui dau. Sian inana. Damang dainang na hinaholongan. Jol manay baru do poso-poso na baru tubuh. Dang artina na di pay baru ngadokyan. Manang songo pangatusyon masa reinkarnasi. Ngado ngau tahun 1500 na julu. Rak doa do si Martin Luther berjuang. Inna contohna kan. Sonari mula mau si tubuh. Inna. Adong do nama dok songo ni. Jala memang bolo gamona sing adong do reinkarnasi. Ada orang su Yesus tubuh nggak tubuh awin do nadiba. Kan? HP dang iba tusi nadia do nasasitong na. Alena didok ni Tuhani dison dipai baru ibaru mo asli ibaru. Bukan yang diperbaharui, tetapi memang yang betul-betul baru. Produk na baru. Songonima na pajupa doho Kristusi ibaru saluhutna. Molotung penuaing di hajol maut ta sarupa do pamatangi. Sarupa do pamikirioni. Sarupa do rohai. Alai bolo nunga di pai baru. Ngajelas ibana tu dia arahna. Molo na jolo dang jelas tu dia arah tak. Tu dia mau. Tu dia mangulukon. Ahado hasahatan na. Dang be. Dang suku-suku be. Alai nga pasti tu dia. Baru namangi hukmu sehamada di pai baru. Di pai baru carata dinalaho mangulahon ganup nasaulauta. Dang hobar tulomoni rohatta. Dang hobar tulomoni haportibion. Dang hobar tulomoni ganup nasa napinangido ni apalagi parcahat. Alai hobar tulomoni roha di debata. Ai dosa na julu mangarajai. Dung tatada Kristusi, dung tatada Yesus si paluai. Dang hobar tu si begolut tapi ahadunai pai baru. Hobar tulomoni rohani debatana manguluta. Dang dirajai dosa bi alai dirajai Kristus. Makana didok teanon ni namo nangima saluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku. Pasti didok Tuhani. Teanon ni saluhut na monangima. Buasa didok monang amangina. Ay maul do mangadopi portibion. Aleu maul do mangadopi diri tabi kan? Pasti dui. Maul do mangadopi dongan. Aleu maul mangadopi diri. Nyaku mamai. Aladang boy do hono talani dongan au merdusa daong. Dang boy do hono ta alanisianu gabe salau dang boy tong. Dosa dewek-dewek. Itu kan. Ay subuhi mar boceng atu surguin na do. Suranuan babi udi usaha boceng tulu kan. Beta mar honda kap pita tu surguin na kan. Tu surgu mar honda kap inama ama na di lapo tua kan. Damang daidang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus.
Alani memang dihita namonangi na pataluhon ganup nasa diri, na pataluhon diri tadiadopan ni Kristus. Hadirio tai tapauduk jala tapatalu diadopan ni Kristus. Maul do, maul. Maul do. Alai ido namonangi. Kan? Ido namonangi. Makana didok holan nasi parmonang do nabui pataluhod diri. Alai halak naso si parmonang berarti maul do pataluhod diri. Hanya orang-orang pemenang saja yang bisa mengalahkan dirinya. Karena dia menaklukkan atau memberikan dirinya takluk di hadapan Kristus atau bagi Kristus. Kristus yang punya, Kristus yang menjadi raja atas dirinya. Bukan lagi dirinya, tetapi Kristus yang ada di dalam dirinya. Makanya didok au gabede batana. Molo didok Tuhani au gabede batana, berarti tu iba nama sobak, tu iba nama uduk, tu iba nama saluhut naganup nasangulut tahun. Iba nama gabi anakku. Boharo hatta tu anak kota. Holong situ tudo. Molo adong nahumurang di anak kota. Itor dia do rohatta. Bobonosad do. Dia ragamna. Holong tamai di anak kota. Boha boleh suku tu hitan waing. Ukolong do hita tu anak kota daripada debata tu hitan waing na targuar hita anak kota. Nah pasti debata mampu tu. Jala takas di patuduhod debata haru dirina haru hosana di seahon ibana. Noaing. Godang do akka keluarga manang ama manang ina manang omak na manang amunga. Gabi tong do susah anak kon na ibain. Gabi tong do doho anak kon na marsala di bain. Godang do si songoni. Alay bolo targoer anak ni debata boru ni debata. Tang songoni bebari anak kon alay songot debata nama dok kita gabi anak na songoni mapatu paut tanah mari anak kon. Asa saluhut na boy patuduhonota tutu na porsea dohita. Audo na parjolo, audo alfai, audo omega ninna Tuhan Yesus. Tu si Johannes ditikki diberek si Johannes tu surkui. Berarti ibana do bonana, ibana do ujungna. Laos dang marujung harajaun ni debata. Atong damang dainang, diganup nasana porsea pe dang marujung ngoluna. Dang marujung di Portibion, dang marujung di Hasianganon. Molotung tadopi penuaeng ganup nasahamaolon marujung doi. Tadopi penuaeng godang akalas niroha ala ni ganup nasa pesta-pesta manang akaulang tahun ragam nai. Manang padayon na tabo di Sipanganon. Habis doi. Marujung doi. Alay bolong ngolo ni nasa porsea dang marujung be di tanoon. Alay manotong rodi saliling-liling nama. Atong damang dainang. Tapaloas ma. Di pai baru jahuba di Batanguluta. Dang instanate. Alay berproses. Ate. Berproses dosa luhutna. Nah. Jadi. Dung di pai baru di Batangulutaon. Targuar mahita si parmonang. Debatana punahita. Jalahita gabi anak ni debata. Sian na parjolo saha tu na parpudi naso marujungi isi majabarta di surgo hasonangan di ganup nasa na hinaholongan ni debata di pasu-pasu mahita saluhut na damang day.